Gitalgipa update video-na sakantikon rimchaksoa, na·simang jekon phone screen-o video clip-ko nikangna gita man·engachim ian ATM-ni tangka cha·una re·baachim ripengrang, ATM-ni tangka cha·una re·baachim lak lak donggipa ATM-ni tangka gas cutting machine ra·e re·baemung tangka cha·una am·engachim, tangka cha·ugipa mande dakemung CC camera-o record ong·ani ja·mano SBI bank-ni manderang ta·rake police-ko aganaha, police-rang re·baemung suksuk dake niroka, ja·mano gas cutting machine baksa cutting ka·gipa somoio ua mandeko rim·na gita man·aha, na·simang phone screen-o video clip-ko nikangna gita man·enga. Mai dake indake aiao manderang dongamo. Gas cutting machine ra·emung ATM-ni tangkakon cha·una am·engachim. Cha·una gita man·jaha aiao. SBI bank-ni manderang CC camera-o record ong·jagenchimode ua mandeko rim·na gita man·jahachim mamung saloba aro ua mande lak lak tangka ATM-ni donggipako cha·ue ra·na gita man·aigenchimo. Bini lucky dongja, bia ATM-ni lak lak tangka donggipako gas machine cutting machine, ia gas-ni cutting machine ra·baeba bia tangkako cha·una gita man·jajok. Ia cha·una skangan kobor man·e police-rang re·baijok, police-rang re·baemung da·o ia mandeko rim·na gita man·aha, rim·e da·o ia mandeko arrest ka·aha. Na·simang sakantian ia video-ko share ka·bo, sakantian nikna gita nanga aro gital mande ong·genchimode an·chingko subscribe ka·bo, salantian indake ta·rake gital gital koborrang ia channel na·simang nikna gita man·gen. Ian na·simang singnaba donga badita biapo ong·aha ine, ian Silcharo indake ong·aha ripengrang, Silcharo ATM-ni tangka cha·una re·bagipa mandeko rim·na gita man·aha. Hai, joljol na·simang phone screen-o video clip-ko niangbo. দেখে নাও সবাই, বোর্ডঘর SBI, বোর্ডঘর SBI account থেকে, ATM থেকে gas cutting নিয়ে এসছে টাকা চুরি করার জন্য, ঠিক আছে? পুরো পরিকল্পিত মাল, শাটার নামিয়ে টাকা চুরি করতে এসছে। সবাই দেখে নিন, এই যে, হ্যাঁ, আমাদের সামনে দাঁড়িয়ে আছে new Barrackpore PS, police দাঁড়িয়ে আছে, নিউ বারাকপুর PS। এই যে এখানে পুলিশ ধরে নিয়ে যাচ্ছে, গ্যাস কাটিং নিয়ে এসছে, এই দেখেন, এভরিওয়ান। চেক করো, চেক করো, কি কি আছে এখানে। আরে, এই যে ATM থেকে টাকা তোলার জন্য গ্যাস কাটিং নিয়ে করে নিয়ে চলে এসছে আমাদের থানার বড়বাবু। এই দেখেন, থানার বড়বাবু ধরেছে চোরটাকে, বড়বাবু নিজেই প্রেজেন্ট। হ্যাঁ, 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 ওই যে পুলিশটা গাড়িতে করে ধরে নিয়ে যাচ্ছে। হ্যাঁ, ওই যে গাড়িতে করে তুলছে, দেখুন সবাই।